Líkidu ba fase raan kuantidade 400 to'o ona Timor-Leste. Ministériu Saúde liuhusi Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku halo adjudikasaun direta ba kompañia lokál ida hodi kompra konsumáveis hemodiálise ba fase raan ho karáter urjente ho durasaun tempu semana ida, tanba estoke Hospital Nasionál bele uza de'it ba loron rua ka loron tolu. Tanba ne'e iha sábadu ne'e líkidu hemodiálise ba fase raan ne'e to'o ona iha Timor-Leste ho aviaun Aero Dili. Tuir informasaun husi Diretora Kompra INFPM katak, líkidu ne'ebé to'o ona iha Timor-Leste sei utiliza de'it ba loron lima ou to'o semana ida, nune'e bele aguenta hodi hein prosesu sira ne'ebé importa liuhusi ró. Antes ne'e empreza Salmetilis sosa no importa ona líkidu ne'e ho kuantidade boot, maibé utilizadór Hospital Nasionál rejeita, tanba la tuir espesifikasaun ne'ebé iha. Mákina hemodiálise 14 mak daudaun ne'e funsiona iha Unidade Nefrolojia Hospital Nasionál, hodi atende pasiente 100 resin ne'ebé fase raan kada loron. Santina de Jesus, Tito Silva, GMN.